Ուրեմն մենք կը շարունակենք մեր այսօրուայ բարեւ յայտագիրը եւ այժմ մեր ստուդիոներէն ներս ընդունինք արդէն Հոմենտմեն Պուրճ Համուտի ֆութպոլի խումբի յանձնախումբի ներկայացուցիչ եղբայր Երջօ Մաքասճեան։ Մաքասճեանը եւ Յովսէփ Կոմիտասը, բարի լոյս ձեր երկուքին։ Բարի լոյս, բարի լոյս։ Երէկ Երջոյին հետ իրիկունը կը խօսէինք այսօրուայ հարցազրոյցին մասին, ըսի, դուն ալ պիտի գաս, ըսաւ, այո, ուրեմն ըսի պէտք է նախ խօսինք Հոմենտմենի ֆութպոլի խումբին մասին այս տարի, որովհետեւ գիտեմ անցեալ տարի ինչպէս էջը փակեցինք, հիմա այդ մէկն ալ կը խօսինք, եւ Յովսէփին հիմա հարցուցի վերջին անգամ երբ էր, որովհետեւ մենք միշտ կը խօսինք Յովսէփին հետ, անանկ մը չէ որ Յովսէփը Լիբանանի երթանը կը մոռնանք իրեն, Յովսէփին հետ միշտ կապի մէջ ենք, գոնէ ես գիտեմ որ կապի մէջ եմ, նոր երգերը միշտ Յովսէփը կ'ուղարկէ մեզի եւ ես ալ միշտ յիշեմ նէ իրեն, կը գրեմ որ Յովսէփ գիտես միտքիս մէջն ես, Յովսէփը, որովհետեւ Լիբանանի հայութեան, լիբանանահայութեան կը կարծեմ, տեղ մը դրոշմ մը, բան մը ձգած, այդպէս զգացած է, որովհետեւ Սուրիայէն ետք Լիբանան, անկէ վերջ Հայաստան եւ մինչեւ հասնի Ամերիկա, Միացեալ Նահանգներ, ըսենք որ Միացեալ Նահանգներէն եկած է։ Բարի լոյս, Յովսէփ, եւ Բարի լոյս, thank you, բարի տեսանք։ Շատ արագ, եղբայր Երջօ, խօսինք Հոմենտմեն Պուրճ Համուտի ֆութպոլի խումբի մասին։ Անցեալ տարի ինչ որ պատահեցաւ, պատահեցաւ, մենք շատ մեծ յոյսեր ունէինք որ երրորդ դասակարգ պիտի ելլենք։ Ես գիտես որ որքան նաեւ խանդավառութեամբ կը հետեւէի, մինչեւ դաշտ գացինք, բայց պատահեցաւ ինչ որ պատահեցաւ։ Նոր էջ բացինք, մէկ հատ խօսինք այս տարուայ պատրաստութիւններուն մասին։ Ինչպէս որ գիտէք, մենք ախոյեան խումբն ենք Լեռնային Լիբանանի, եւ մենք պարտաւորուած զգացինք որ այդ ախոյեան խումբը պահենք, եւ մենք աշխատանք տարինք որ այս տարի մեր չամբողջացուցած գործը այս տարի ամբողջացնենք, եւ արագ մը ժողով ունեցանք մեր յանձնախումբին հետը, եւ մենք դրինք մեր քարտէսին վրայ առաջնակարգ բաները, եւ բոլոր կէտերը նշեցինք, ուր սխալական բաներ կը պատահի որեւէ մէկ բանի մէջ, սխալինք, որ գիտնանք, որ սորվինք եւ շտկենք։ Մեր սխալները կամ սխալէ աւելի դիրքերու վրայ պակաս կէտերը ամբողջացուցինք, եւ հիմա լաւ մարզիչ մը ունինք, շատ լաւ, A վերջացուցած մարզիչ է, ազգային մարզիչներուն դասակարգին դասատու է, եւ միեւնոյն ժամանակ ալ Պրըժ խումբի երկրորդ մարզիչն է, որ առաջին դասակարգ կը մրցի։ Այսինքն երկար տարիներու ձեւով մը փորձառութիւն ունի լիբանանեան ֆութպոլի եւ շատ գեղեցիկ դիսցիպլին ունի, որ խաղցողները արդէն իսկ զգացած են, որ պարտաւորութիւն մը ունին, որ իրենք եւ ան կարօտը ունին, եւ գալիք օրերուն պիտի տեսնանք, որ որչափ ֆութպոլը մեզի համար կը զարգանայ կոր, եւ Լիբանանի սովորական խումբ մը չենք տեսնուիր, մանաւանդ մեր լիբանանցի եղբայրները ըսենք, որով աս լիբանանեան պթուլէի կը մասնակցինք կոր։ Յոյսերը մեծ են եւ աշխատանքը շատ է։ Եւ ճիշդ այդ պատճառով նաեւ եկաք դուք այս տարի տարեշրջանը սկսիք կոր ձեւով մը, ճաշկերոյթ պարահանդէսով մը, վստահ եմ այս ճաշկերոյթ պարահանդէսին կարեւորագոյն կէտը պիտի ըլլայ դրամահաւաքը, որովհետեւ այս խումբը պահելու համար մեծ ճիգ կ'ուզէ, նաեւ շատ դրամ կ'ուզէ։ Գիտենք որ նաեւ սպոնսորներ կան, բայց եւ այնպէս նաեւ ժողովուրդին նեցուկն ա, օգնութիւնն ա, ձեռք երկարելն ա նաեւ կարեւոր է։ Եւ իսկ այս ճաշկերոյթ պարահանդէսին հրաւիրուած է Միացեալ Նահանգներէն Յովսէփը։ Մենք Յովսէփ Կոմիտաս գիտենք։ Նոյնիսկ եթէ Կոմիտասը ամէն մէկը տեղ մըն է հիմա, բայց ուզենք կամ չուզենք, Յովսէփ Կոմիտաս, քիչ առաջ մեր ընկերուհի Շաքէն ալ նոյնը ըսաւ, Յովսէփ Կոմիտաս ինչպէս ես ըսաւ։ Դեռ Կոմիտաս ա կ'ըսեն։ Դեռ Կոմիտաս ա կ'ըսեն։ Հիմա տեղեր կայ, կը ճամբորդես, օրինակ, քեզի կ'ըսեն, որ անձնագիրիդ նկարը ղրկէ, որ վիզայի դիմենք, բան մը։ Անձնագիրիս նկարը ղրկեմ, նման ուրիշ բան է, անուն է անձնագիրիս մէջը։ Անուն, մականունս ուրիշ է, նման։ Կը զարմանան։ Եւ մենք Գասպարեան եմ ես։ Բայց անձնաթուղթիս մէջը եւ անձնագիրիս մէջը Յովսէփ Արթին եմ։ Այսինքն, որ ինձ Հալէպէն գիտէ կամ Լիբանանէն մարդիկ կան, գիտեն, որ ես Գասպարեան եմ, Յովսէփ Կոմիտասը artistic name է։ գիտեն որ Գասպարեան եմ։ Բայց երբ որ կը լսեն թէ Արթինը, կ'ըսեն, լաւ, ինչի ասի, մէկ Արթին, մէկ Գասպարեան, մէկ Կոմիտաս, հիմա մենք բուն հորեղբայրներս ամբողջ բոլորը Գասպարեան են, միայն մենք Արթին ենք, ատեն գիտես, ժամանակին աս սխալ բաները կ'ըլլար, հոս Middle East-ի մէջ Սուրիա, Լիբանան, գիտես, շատ Ծննդեան թուականը սխալ գրուած է։ Այո, միայն անունի հարց չէ, անունի հարց չէ։ Կոմիտաս կ'ըսեմ, որ Կոմիտաս Հովսեփի, Կոմիտասի Հովսեփ, որ գիտնան ով էր, այդպես եղաւ։ Երբ որ պատերազմ եղաւ, արդէն ցրուեցանք, այդպես մնաց։ Բայց ցրուած էք, չէ՞, այսինքն, ամէն մէկը, նուագախումբի ամէն մէկ տղա։ Ես Ամերիկա եմ, տղաքը երեք հոգի Շվեդ են, Կարոն Հայաստան է։ Կարոն արդէն պէտք է գալ շաբաթ արդէն Լիբանան ըլլայ, հինգշաբթի օրը Լիբանան կու գայ Յակոբին հետ։ Հովսեփ, հիմա յիշեցի առաջին գալդ Լիբանան, մենք երգերդ Վանայ Ձայնէն կը լսէինք եւ տարիներ առաւ, որ այն ատեն պայմանաւորուիս եւ Լիբանան գաս, 2006, 2005, Կարծեմ, հա։ Չէ՞, այո, այո։ Չէ՞։ Չորս։ Եւ շատ լաւ կը յիշեմ, որքան արագ մենք դահլիճը լեցուցինք, կրնայ ըլլալ 10 օրուայ մէջ, որովհետեւ նորութիւն էր Լիբանանի համար Հովսեփը, եւ անկէ վերջ արդէն ճամբան բացուեցաւ եւ Այո, 2003 կարծեմ, կամ երեք, ավելի առաջ էր։ Ավելի առաջ էր, բայց կը յիշեմ 2000 թուական, մինչեւ 2005-ի այդ շրջանում։ Օտար ափերում երգ մը հանած էինք, ադի հոս ավոր Regency Palace։ Regency Palace։ Չէ, առաջին գալս կարծեմ թէ ՀՕՄ-ը բերաւ։ Վստահ։ Այո։ Համազգայինով չէ՞ Regency Palace։ Չէ, առաջինը ՀՕՄ-ն էր եւ բան էր կարծեմ, ինչ կ'ըսեն, կազինոյին տեղ, Ջունի։ Ջունի ատ կողմերն էր, այո, յիշեմ, այո։ Ես ալ կը յիշեմ, առաջին անգամ Regency Palace, չնայած ես քեզ առաջին անգամ հոն տեսած եմ, հոն միասին, Չէ, սկիզբը կարծեմ ՀՕՄ բերաւ։ ՀՕՄ-ը։ Հոն էինք, հա։ Ի՞նչ կը յիշես առաջին օրերդ Լիբանանի պարահանդէսներէն։ Լիբանան, կ'ըսեմ, որ աս երգը, Օտար ափերում երգը, որ հոստեղ լաւ տարածուեցաւ, սիրեցին, բայց գիտես, ան ատեն social media չի կար։ Մենք չենք գիտեր, հոս ես լուր չունիմ, այսինքն ես գաղափար չունիմ, որ հոստեղ երգը զարկեր է արդէն, ժողովուրդը կը սիրէ, որ ռադիոկայաններէն կը տրուի, որ Վանայ Ձայնը կը դնէ։ Հեչ, հեչ լուր չունիմ։ Social media չի կար, որտեղ պիտի գիտնանք ինչ կ'ըլլայ որ։ Երբ որ ուզեցին Լիբանան գանք պարահանդէսին, ասինք, ով կը ճանչնան մեզի, ինչպէս մեզի, չըլլայ ասի ակումբէն մէկը միջնորդութիւն ըրաւ մեզի, կարելի ատանկ, չէ, չէ, ըսաւ, կը ճանչնան ձեզի։ Ըսի, որտե՞ղ կը ճանչնան մեզի։ Մենք այն ատեն խումբն ալ, այսինքն, չորս-հինգ տարուայ խումբ էր, դեռ նոր էր, 97-ին, 98-ին կազմեցինք խումբը, նուագախումբը։ Ասինքն, չորս-հինգ տարուայ մէջ ոչ social media կար, ատեն ոչ բան, ինչ ըսաք, Լիբանան արդէն անուն ունեցեր ենք, լուր չունինք։ Լաւ, ըսի, կու գանք։ Երբ որ եկանք ձեռնարկին, չեմ գիտեր ճաշարանին անունը որ ըրին, ուրեմն ժողովուրդը լաւ աղուոր մթնոլորտ կար, վայրկեան, ամէն մէկ վայրկեան երիտասարդ, երիտասարդուհի պարոն կու գան, Հովսեփ, երգդ ե՞րբ պիտի երգես, երգդ ե՞րբ պիտի երգես, երգդ։ Ես կը նայիմ, ինչ երգ։ Ես չեմ գիտեր ատ երգը, հոս Լիբանանի մէջ արդէն հիթ եղած։ Հիթ եղած է, լուր չունիմ։ Երգդ, երգդ, որ երգը կ'ըսեմ, որ չեմ, երգդ Օտար ափերումը։ Օ, Օտար ափերումը, հա, օքեյ։ Օտար ափերում ես արդէն ալբոմի մէջ ունինք, բայց հոն չէի երգեր շատ։ Բառերը մոռցած եմ։ Լաւ, կ'ուզենք որ պիտի երգես, այսինքն, ետեւ դարձայ Կարօ, տղոց, տղաք, Օտար ափերումը, որ ամէն իրար կը նայի, որ ասի, լաւ, ինչպէս պիտի, ինչ էր մուտքը, ֆլան։ Հիմա մենք, զարմացաւ Կարոն, մուտքը չեմ յիշեր, որ սա ինչպէս էր բան։ Ասի, յիշենք դա, կ'ուզենք որ, այսինքն, չըլլար չընենք։ Ի վերջոյ յիշեցին դա, երգը մտանք արդէն, տեսայ ժողովուրդ ամէն նստող կամ պարող հետս կ'երգեն որ։ Հոն քիչ մը ազդուեցայ, ասանկ, քիչ մը բան է, այսինքն, բան մը որ չես յուսար մէկէն, ասանկ դիմացդ, աղուոր, շատ լաւ զգացում էր, ադի կը խենթանալի։ Գիտես, Հովսեփ, ինչու համար քեզի հարցուցի առաջին, ասենք, այդ օրերդ Լիբանան, որովհետեւ մենք լիբանանահայութեան համար այդ օրերուն կը կարծեմ, երկու տարբեր տեսակի արուեստագէտներ ունէինք, որ Լիբանան, ասենք, ճաշկերոյթներու ներկայ կ'ըլլային։ Առաջինը լիբանանահայ երգիչները, երկրորդ Հայաստանէն եկած երգիչներ, այսինքն սուրիահայը մեզի համար նորութիւն էր, Հովսեփով է որ սկսած է։ Այո, սուրիահայեր կային Լիբանան, բայց ձեւով մը լիբանանահայ կը կոչուէին, որովհետեւ հոս ծնած, հոս մեծցած եւ այլն։ Երգիչներ շատ կային, որոնք բնիկ սուրիացիներ եղած են, Սուրիայէն եղած են։ Բայց Հովսեփի այդ երեւոյթը այդ օրերուն, այսինքն սուրիահայ մը դէպի Լիբանան գայ, այսինքն սփիւռք, սփիւռք կապը, որովհետեւ մենք միշտ կը խօսինք Լիբանան, Հայաստան, այսինքն Սփիւռք Հայաստան կապեր եւ այլն, բայց միշտ ալ մոռցած ենք, որ Սփիւռք Սփիւռք կապեր ալ կրնան ըլլալ, եւ այդ օրերուն կրնամ ըսել, որ նորութիւն էր Սփիւռք Սփիւռք կապ մը, որ հաստատուեցաւ այդ օրերուն, տարբեր, ըսենք, միութիւններու հետ, Լիբանանի եւ Յովսէփի հետ, անկէ ետք արդէն քալեց, ճաշկերոյթներ, պսակներ, շատ էր, այո, այո, շատ էր։ Արդէն պատերազմ եղաւ, սուրիացիներն ալ հոս եկան, արդէն շատ երգիչներ հոստեղ, սուրիացի հոս սկսան անուն առնել կամ ճանչցուիլ։ Անոր համար ըսի, որ անոր համար անակնկալիդ եկած էր, որ ինչպէս Լիբանանէն քեզի Այո, Լիբանանէն, եւ մենք այդ ատեն 2003 կ'ըսեմ, որ այսինքն մենք 5 տարուայ խումբ էինք, ինչպէս անուն առեր ենք, լուր չունիմ, եւ հոս Վանայ Ձայնէն մեր երգերս կը տրուի, մեր ինչ որ ձայնագրութիւն ըրած ենք, եւ լուր չունի մեզ։ Ըսեմ, որ Յովսէփը առաջինն է, որ երգ մը արձանագրէ, շատ արագ կը ղրկէ, որ մենք ռադիոյէն անցնենք։ Չեմ գիտեր, ուրիշ ռադիո միտքը կու գայ մեզ ատալ։ Չէ, չի գայ, չի գայ։ Միւս ռադիոները իրենք կը զանգեն, ինձ ղրկէ։ Երջօ, եկուր խօսինք պարահանդէսին մասին, որ տեղի պիտի ունենայ վաղը, քիչ մը նախ մանրամասնութիւն տուր։ Եւ ըսենք, ինչու համար է այս պարահանդէսը, որովհետեւ հաւաքներ, պարահանդէսներ, ճաշկերոյթներ, նամանաւանդ միութիւններու համար եւ կազմակերպութիւններու համար միշտ ալ թիրախ մը կ'ունենան վերջաւորութեան, այսպէս օդէն չէ որ կ'ըլլան։ Այո, գեղեցիկ ժամեր անցնելը, լաւ մթնոլորտ ստեղծելը եւ երբեմն տօնական օրերը միասին այս ընտանիքին շուրջ հաւաքելը մարդիկ, այո, այդ թիրախն է, բայց նաեւ ուրիշ թիրախներ ալ կ'ունենան։ Շատ անկեղծ պիտի արտայայտուիմ այս պարահանդէսի մասին։ Ծրագրուած պարահանդէս չէր։ Եւ մենք ասկէ առաջ ուզեցինք պարահանդէս մը ունենալ, բայց խաչին օրով, բայց դժբախտաբար Հայաստանի պայմանները, պատերազմին սկսիլը, բոլոր ձեռնարկները cancel եղաւ։ 2020 թուական։ Ճամբայ ելանք, ամէն ինչ ըրինք, լաւ մթնոլորտ էր, քարթերը սպառած էինք, բայց չեղաւ։ Եւ մեր մէջը մնաց անիկա, մեզ հետ ապրեցաւ մինչեւ աս թուականները։ Եւ մենք միշտ կ'ուզենք, որ ունենանք պարահանդէս մը, որովհետեւ ինծի համար Հոմեթմենի ֆուտբոլը ընտանիք է։ Այսինքն, պարզապէս մեզի համար ֆուտբոլի խումբ մը չէ։ Ընտանիք է, որ մաս կը կազմէ տարիներու պատմութեան հետ կապուած, որ մենք անորմով շունչ առած ենք։ Եւ երբ ստանձնեցի այս պարտականութիւնը, ես միշտ նոյնը եղած եմ, տարիներով շապիկ հագած եմ, դպրաց դասի մաս կազմած եմ 40 մանուկի, եւ հոն աս activity-ն ես մէջտեղ բերած եմ վախճանեալ Տէր Յարութիւնին հետը, պզտիկներ ունեցած ենք, եւ ան պզտիկներուն տարազ ըրած եմ Սպանիայի օրին, եւ եկեղեցւոյ գմբէթը դրած եմ, քառասնից բանկաց դպրաց դաս ըսելով, եւ պատճառ դարձած էր, որ պզտիկները շատնան, եւ այսօր երկու հատ քահանայ ունինք, որ ան պզտիկներուն մէջէն եկած են։ Ինծի համար ֆուտբոլի խումբ ստանձնելը, մանաւանդ Հոմենթմենը, պատիւ է։ Նախ շատ կապակցութիւն ունի աս խումբը մեր առօրեայ կեանքին հետը։ Աս խումբը, երբ սկսայ աշխատանք տանիլ, սկսայ իմ հարազատ ընկերներէս, որ եկէք մաս կազմենք, եւ այսօր կը տեսնամ ան ընկերներս ինծի չափ փորձառութիւն ունեցան որեւէ մէկ բան մը կազմակերպելու, աշխատանք տանելու, հոմեթմենական ըլլալը գիտնալու, եւ այսօր գիտցանք, որ Յովսէփ Կոմիտասը մէկ շաբաթով Լիբանան պիտի ըլլայ։ Եւ ուղղակի քով քովի գալով, մենք, մեր յանձնախումբը եւ ներկայացուցիչը եւ վարչութիւնը, մենք բոլորս վարչական ենք, բոլորս յանձնախումբ ենք, բոլորս զինուոր ենք, ան ձեւով կը մտածենք եւ կը գործենք իրարու հետ, բան մը յաջողցնելու համար։ Եւ ըսինք, որ ինչու չէ, քանի որ Կոմիտասը Լիբանան պիտի ըլլայ, մէկ հատ մը փորձ մը ընենք, եթէ կրնանք։ Եւրոպա պիտի ըլլայ աւելի։ Եւրոպա պիտի ըլլայ եւ հոս պիտի գայ մէկ շաբթուայ։ Մենք բանն է, օվկիանոսն է։ Օվկիանոս անցնիս նէ քովերնիս։ Արդէն պրոբլեմ չի, արդէն ճիշդ է։ Եւ ընդառաջեցինք եղբայր Յովսէփին, ըսինք, որ ասանկ, ասանկ միտք մը ունինք։ Առանց մտածելու ըսաւ, որ եթէ դուք փափաք ունիք, ես պատրաստ եմ։ Եւ մենք ալ շատ կարճ միջոցին աշխատանքի նպատակը, այո, քիչ մը առաջ ըսիր, միշտ դրամը ամէն տեղ օգուտ է եւ պէտք է, որով ամէն մարդ ծրագիր կ'ունենայ։ Այսօր տեղէ տեղ պիտի շարժիս, դրամ է, գնդակ պիտի բերես, դրամ է, ֆեդերասիոնի խումբերուն պիտի մասնակցիս, իրաւարարներու դրամ է։ Բայց մենք, փառք Աստուծոյ, հոս կ'ուզեմ օգտագործել եւ մեր սպոնսորին՝ Շանթ Շէքեանին յատուկ շնորհակալութիւն ըսել, որով մարդուն նպատակը իսկապէս ոչ թէ իրեն անունը ռեկլամ ըլլայ ըսելով է։ Իր միջոցով ընտանիքներ կամ որեւէ մէկ տեսակի պզտիկներուն իր տուած ամէն մէկ լուման որ կու տայ կոր, օգուտ կը դառնայ կոր, ան պզտիկները որ փափաք ունին ֆութպոլ խաղալ, ֆութպոլ սորվիլ, ընտանիքներ կան իսկապէս դրամ չունին որ կրնան պզտիկը մեծ-մեծ ակումբներու մէջ դնել։ Եւ ես անիկա հոգիով, հոգւով, սրտով կը սիրեմ կոր, ան պզտիկներուն կողքին ըլլալը, կամ խումբերնիս չորրորդ դասակարգի խումբին, որով չորրորդ դասակարգն ալ արժէք մըն է Լիբանան մեր եղբայր մնացած խումբերուն, որ առիթը կ'ունենանք կոր ծանօթանալու, մեզի իրենք ծանօթանալու եւ ամէն սրտի մէջ, թէ մենք իրենց սրտի մէջը կ'ըլլանք, թէ իրենք մեր սրտի մէջը կ'ըլլան, եւ գործակցութիւն մըն է, որ իմ աչքիս առողջ, յաջող բան մըն է, մարզանքի միջոցաւ դուն ներկայ ես ամէն տեղ եւ ինչու չէ, փափաքներ, մեծ փափաքներ ամէն մարդ կ'ունենայ, բայց յուսով եմ, որ օր մը ան փափաքներն ալ իրականացնենք, որ բարձր մակարդակի ետ ֆութպոլին վերադառնանք։ Եւ պզտիկ աս պարահանդէսը ես ուզեցի, ըսի, որ այո, մեր քոյր մասնաճիւղերը բոլորն ալ կ'ընեն վարձքերնին կատար եւ միշտ ալ պէտք է ըլլայ։ Ըսի, որ արդեօք, ըսի, սպորը բան մը մէջտեղ բերեն է, կա՞ն սպորի համակիրները, որ պիտի քաջալերեն կամ պիտի ներկայ ըլլան։ Եւ մասամբ մը յաջողեցանք։ Իրաւունք ունէիր, այսինքն։ Այո։ Գրաւդ, դրած գրաւդ իրաւունք ունէիր։ Հիմա նաեւ մանրամասն պիտի խօսինք խումբին մասին այս տարուայ, բայց ուրիշ հարցում մը պիտի հարցնեմ Յովսէփին, որ միշտ կը խօսինք ապագայ, գալիք ծրագիր, եկող ծրագիր եւ այլն, եւ այլն, բայց երբեք չենք խօսիր առաջին օրերը, Յովսէփ, քիչ մը առաջ ըսիր, խումբը կազմուած էր 1998-ին, այսինքն, մէկ հատ խօսինք այդ օրերուն մասին, Յովսէփը ներկայացնենք այդ օրերուն, ինչ տեսլականով Յովսէփը երգելու սկսաւ, խումբը կազմուեցաւ եւ անկէ վերջ ինչ էր ճամբան մինչեւ հասնինք, դժբախտաբար, Սուրիայի պատերազմ, Սուրիոյ պատերազմը եւ ինչ որ պատահեցաւ, պատահեցաւ։ Բայց իսկապէս, ինձի համար եւ կը կարծեմ նաեւ մեր ունկնդիրներուն համար միշտ ալ կը պրպտենք, ոչ միայն Յովսէփը, բոլոր արուեստագէտներուն, գիտես, պզտիկուց ինչ ըրած է, ինչպէս սկսած է, ով եղած է իր առաջին ուսուցիչը կրնայ ըլլալ, մէջտեղ կ'երեւի, որ երբեմն մեծ ուսուցիչներ կրնան ըլլալ, նոյնպէս ալ մենք մեր ունեցածին հարցնենք, ինչու չէ։ Ես դրամըր եղած էի, Վարդան, դպրոցը, ես եւ Կարոն Քեքլիկեանը եւ Նազոն կար Հադիդեանը, որ հիմա Ամերիկա է, բեյս գիթար կը նուագէ։ Դպրոցը, ասանկ խումբ կազմած էինք, իրար հետ կը նուագէինք, դրամըր էի աւելի։ Ուրեմն 94 Արամ Մանուկեան շէնքը վարը Սպիտակ սրահ կար։ Սպիտակ սրահ ճաշարան էր եւ շաբաթ կիրակի օրերն ալ նուագախումբ կար, երգիչ կար։ Դեռ երրորդ հարկը Անի ճաշարանը կար, չորրորդ հարկն էլ Դալար տանիքն էր։ Ադոնք դեռ չէին պատրաստած, վարի սպիտակով սկսան։ Շէնքը բան էր, բայց սպիտակով սկսան, մինչեւ բան ըրին եւ զարգացուցին, Անի ճաշարանը եղաւ, վերջը Դալար տանիք եղաւ։ Մենք այդ ատեն պզտիկ էինք, դպրոցը, այսինքն, բակալորիա դասարան էինք երեքնիս։ Կարոյենց տունը կը հաւաքուէինք, կամ մեր տունը, կամ Նազոյենց տունը, սպիքերներ կը վարձէինք, գիտես, թաշխալակ ընէինք, եւ շէնքը հայերէն, կը խօսինք հայերէն երաժշտութիւն, չէ՞, հայերէն, այո։ Առաջին օրէն։ Այո, այո։ Ուրեմն, ողորմած պարոն Սարգիսը կար, տնօրէնն էր Սպիտակ ճաշարանին եւ մեր ճեմարանը, դպրոցին, մեր նորէն, մեր պարոնը եղած է։ Ուրեմն ըսաւ, ես կ'ուզեմ դուք գաք հոս, երգէք, բան ընէք շաբաթ օրերը։ Ըսի, լաւ, բա, կու գամ, մենք ուրախացանք, ու ինչ առիթ է մեզի համար, Սպիտակ սրահ, նոր սրահ, ամէն հայութիւնը հոն կ'երթայ ամէն շաբաթ, ու մենք հոն պիտի երգենք, նուագենք, ու շատ-շատ ուրախ էինք։ Հիմա երգիչ չունէինք այն ատեն։ Գևորգ անով երգիչի մը հետ խօսեցանք, հոն ատեն քիչ մը անունն էր։ Սկսանք, հիմա երկար եմ, դիտես, խօսում է, օրեր կ'երթայ։ Ուրեմն սկսանք, այդպիսով սկսանք, սկսաւ ժողովուրդը մեզի սիրել։ Ես սկսայ նուագել, երգել։ Կը նուագեմ եւ կ'երգեմ, գիտես, ժամանակին երգեր կար, Hotel California, օրինակ, գիտես աս երգը։ Ինքը երգիչ drummer է։ Պիտի երգես, կլիպը դիտես նա, կը նուագէ եւ կ'երգէ։ Phil Collins, երգեմ, հա։ Phil Collins։ Այո, Phil Collins-ը կայ, Hotel Cal-, Eagle-ը, Eagle-ը, ինքը այդ Hotel California երգողը կ'երգէ եւ կը նուագէ, ալի։ Տղաքը ըսին, Յովսէփ, մի քանի անգամ երգեցի, ասանկ կատակ, ինչպես արաբերէնով կ'ըսեն, بنمزح جد, յանի։ Ըսին, ձայնդ լաւ է, լաւ կ'երգես կոր, ֆալան, ըսին, drummer-ս եկուր Hotel California-ն երգէ։ Ատով սկսանք, ժողովուրդ սկսաւ սիրել, ատեններ ձեռնարկներ կ'ըլլար, հարսանիքներ կ'ըլլար, Յովսէփ, մեզի մէկ հատ դուն պիտի երգես, մէկ հատ դուն։ Սկսայ երգել, սկսայ յաջողորդութիւն ունենալ, ասանկ, որ կու գան, ասանկ, ինձմէ կ'ուզեն, որ մէկ հատ դուն պիտի երգես։ Այդպիսով սկսանք։ Մինչեւ հասանք 90, աս ըսածս 92 էր կարծեմ, 90 կամ 91, 91, 92, 90, 91-ի։ Բակալավրիա, այսինքն այդ ատեններն էր։ Մինչեւ 94 succès առինք։ Սպիտակ բենդ դրեր էինք անունը այն ատեն, մեր բենդին։ Աղոր անուն առինք։ Հիմա առաջուայ Կոմիտաս խումբը կար, մեր երէց ավելի։ Ավելի մէկ բան, generation, ավելի մէկ բան, մէկ generation առաջ, մէջերնէն Ափիկը կար drummer-ը, ես իրմէ դաս կ'առնէի drums-ի։ Ինձմէ մեծ էին իրենք։ Այդ ատեն իրենք Սուրիա լաւ անուն ունէին, մինչեւ արաբներու մէջ լաւ անուն ունէին։ Ամենալաւ բենդն էր Սուրիայի։ Ուրեմն օր մը զանգեց, ըսաւ, Յովսէփ, պիտի տեսնուինք, քեզի խօսակցութիւն ունիմ հետդ։ Գացի, ըսի, Ափիկ, ի՞նչ կայ, ըսաւ, իրենց երգիչ ատեն ձգեց, ճամբորդեց, կամ առին տուին, խումբը բան, երգիչը ձգեց խումբը, ըսաւ, մեր հետը պիտի երգես։ Ըսի, դուն լուրջ կը խօսիս կոր, ի՞նչ երգեմ երգել։ Ըսաւ, մեր հետը, մեր երգիչը պիտի ըլլաս, ըսաւ։ Մեր main երգիչը պիտի ըլլաս, ըսաւ։ Ըսի, այսինքն ի՞նչ երգիչը, միկրոֆոնը պիտի առնեմ, ելեմ երգեմ։ Հա, ըսաւ։ Դուն վրաս խնդաս կոր, ըսի, ի՞նչ կատակ կ'ընես կոր։ Այսօր քեզի Սուրիայի լաւագոյն բենդը գայ, քեզի ըսէ, եւ դուն երգիչ չես, կը սիրես կոր երգել drums-ին ետեւը, գայ քեզի ըսէ, drums-ը պիտի ձգես, գաս մեր հետ երգիչ ըլլաս։ Դուն հոն ի՞նչ կ'ըլլաս։ Ըսի, չէ, կատակ կ'ընես կոր, ասանկ բան չի կայ։ Չեմ կրնար, ես երեւակայեցի, բան հագուիմ, ըսի, թախըմ դնեմ, գրավատ կապեմ, ելեմ երգեմ, չէ, անկարելի է, ըսի, ատանկ բան չ'ըլլար։ Չէ, չէ, պիտի գաս, ըսաւ, պիտի նես, փորձես, կ'ըլլայ։ Մենք մտածեցինք, մինչ այդ անկէ առաջ, չեմ գիտեր թէ պատմեր եմ ասկէ առաջ, Ռոբեր Էմիրխանեան, մեծ երաժիշտ, Հայաստանէն եկած էր։ Տեղ մը կ'աշխատէինք, ճաշարան մը, անունը Մունթադա Հալապ էր այդ ատեն անունը։ Ուրեմն հայաստանցի երգչուհի մը կար մեր հետ, անունը Նայիրա Տէր Կարապետեան, չեմ գիտեր, հիմա կարծեմ Ամերիկա կ'ապրի։ Հոն մեր հետը կ'երգէր։ Հայաստանէն շատ կու գային, Հայաստան վիճակը լաւ չէր, կու գային, կ'աշխատէին մեր քով, Սուրիա, չեմ գիտեր թէ հոս ալ այդպէս։ Այո, այդպէս էր։ Նույնն է։ Մեր հետը կ'երգէր։ Ուրեմն Ռոբերը Հայաստանէն իբր հիւր կու գայ կոր, կարծեմ թէ կուսակցութեան ալ հիւրն էր այդ ատեն, չեմ գիտեր։ Նայիրան ալ իրեն կը ճանչնան իրարու, լսեց որ Նայիրան ասիշ տեղ կ'երգէ, ուզեց գալ, Նայիրան տեսնել։ Ուրեմն ես կը նուագեմ կոր, այսպէս, Նայիրան ալ կ'երգէ կոր, բենտը կը նուագենք կոր, Ռոբերը մտաւ։ Ռոբերը մտաւ, ուրեմն Նայիրան կ'երգէ կոր, ըսաւ, Յովսէփ ջան, ըսաւ, եկուր մի քանի հատ երգէ դու, ես ամօթ է, Ռոբերը սեղանը մինակ նստած, երթամ հետը նստեմ, ըսի, անպայման։ Հիմա ես, Նայիրան գնաց, Ռոբերին հետ նստեցաւ, ուրեմն ես, պարտավոր էր երգել։ Ես պարտավոր եմ երգել։ Այն ատեն մի քանի հատ երգ կ'երգէի drums-ի ետեւ։ Երգելու սկսայ, մը աչքիս ծամբու Ռոբեր Ամիրխանեանն է, այսինքն, աչքիս ծայրով կը նայիմ, որ այսինքն ինչ, ուշադրութիւն ըրի, որ իրար հետ կը խօսին եւ ինծի կը նային։ Ըսի, ասի անպայման չի հաւնիր որ, ասի, մատը մեծ Ռոբեր Ամիրխանեան, մեծ երաժիշտ, ասի։ Վստահ որ չհաւնեցաւ ինծի, բայց թող չհաւնի, ինծի ինչ, այսինքն ես երգիչ չեմ, գործ կայ լսեմ որ չհաւնեցաւ, that's okay, ինձ համար։ Կը խօսին, կը խօսին, ինծի կը նային, կը խօսին, կը խօսին, ինծի կը նային։ Ուրեմն մի քանի երգ երգեցի, դադար առինք, դադարի իջանք, մատուցող եկաւ, ըսաւ, Յովսէփ, ըսաւ, طاولة المغني, ըսաւ արաբերէնով, որ قاعدين مع ضيف, ըսաւ, بدهم إياك على الطاولة։ Ահա, հիմա պիտի երթամ, ինձ պիտի, այսինքն, պիտի խրատէ, պիտի խրատէ, կամ ալ պիտի ըսէ մէկ հատ ալ մի երգեր։ Մօտեցայ, ուրեմն ըսի, հարգանքներս, պարոն Ռոբեր, ըսաւ, հրամէ տղէ ջան, ըսի, հրամէ նստիր, ըսաւ։ Նստեցայ։ Ըսաւ՝ «Դու ի՞նչ ես անում»։ Ըսի, ես փորձում եմ երգեմ, ըսի, Նաիրան իջաւ, ըսի, միայն որ կայ, ես երգիչ չեմ, ըսի, պարոն Ռոբերտ, ըսաւ, հանգիստ, հանգիստ, ըսաւ, ես քեզ ըսելիք, խօսելիք ունիմ, բայց դու ինչու մի բան մի՛ ըր, ես սկիզբէն պիտի հասկցնեմ իրեն, որ ես երգիչ չեմ, որ ինձ չըսէ երկրորդ անգամ երգել։ Ես այդ բանով, նայէ տղայ ջան, ըսաւ, դրամզը կը թողես, ըսաւ, միկրոֆոնը կ'առնես, ըսաւ, բեմ կ'ելլես, կ'երգես դու։ Ես հոն ատեն շոք եղայ։ Հիմա ասի, անկէ առաջ էր, որ ես ինձի առաջարկեցին Կոմիտասը առաջ, որ երգեմ հետերնին։ Այդ խօսքը յիշեցի, երբ որ ինձի առաջարկեցին, ատ ինձի շատ քաջալերեց։ Ասա, Ռոբերին պէս մէկը ինձի կ'ըսէ, որ շատ լաւ ձայն ունիս, պէտք է երգես դու, պէտք է դրամզը ձգես, ելլես երգիչ ըլլաս։ Եւ նաեւ Կոմիտաս խումբը, եթէ այդ օրերուն Սուրիոյ լաւագոյն խումբերէն մէկը կը համարուէին եւ այդ տղաքը Փառք Աստուծոյ, մենք իրենք էին եւ մենք next generation-ն էինք եւ մենք ալ պահեցինք եւ լաւագոյնն էինք, այսինքն ամենամեծ համեստությամբ խօսում, որ յայտնի էինք, արդէն մինչեւ ոչ թէ միայն հայերը, մինչեւ արաբները կը ճանչնային մեզ, մենք Սուրիայի ամէն քաղաքները կը շրջէինք, ոչ թէ հայերուն միայն, արաբներու կ'երթայինք, Ղամիշլի, Հասաքէ այդ կողմերը կ'երթայինք, սուրիանիներուն կ'երթայինք, Դամասկոս կ'երթայինք, ու Դամասկոսի արաբներուն կ'երթայինք, հայերուն կ'երթայինք, ամէնուն կ'երթայինք։ Այսինքն Սուրիա միայն հայերով ճանչցուած չէինք, ամէն գաղութներն ալ մեզի գիտէին։ Երջօ, շատ արագ նաեւ խօսինք եկուր այս տարուայ ֆութպոլի խումբի մասին, չեմ գիտեր, եկող օրերուն նաեւ, երբ ախոյեանութիւնը սկսի, գիտէք, որ ստուդիոնիդ է, ձեր ռադիոկայանն է, նաեւ աւելի մանրամասն կը խօսինք, բայց այսօր շատ արագ այս տարուայ խումբի մասին խօսինք, խաղացողներու մասին, մարզիչի մասին յիշեցիր արդէն, ի՞նչ կը սպասուի այս տարի այս խաղացողներէն։ Նախ, Coach Քապիտոլը հոս կ'ուզեմ, որ ետ յիշենք, որ մեր, մենք Խօսինք coach Յակոբ Դեմիրճեանի մասին։ Յակոբ Դեմիրճեանի մասին, որ մենք արագ ետ իր հսկողութեան տակ, որ մուշրիֆ կ'ըսուի, առաջարկեցինք, որ մենք նախ իրեն առաջարկեցինք, որ ինքը ետ գայ շարունակէ եւ կէս մնացած գործը, աշխատանքը շարունակէ։ Շարունակէ։ Բայց գիտէք, Coach Յակոբը այսօր մեծ պատասխանատուութիւն ունի Թոֆիր ակումբէն ներս, տարիքայիններէն մինչեւ երրորդ դասակարգի խումբին ինքը ներկայ կ'ըլլայ, բայց նորէն չի մերժեց։ Ինքը մեզի հետ է, մեր ամէն ինչը իր ցուցմունքներով կը սկսի, իր ցուցմունքներով կը վերջանայ։ Աս մարզիչը ինքը պատճառ եղաւ, որ մենք ունենանք, եւ լաւ տարր մը մեզի տուաւ, որ մեր խաղացողներն ալ շատ ուրախ են։ Կ'արժէ հոս խօսիլ, որ անցեալ տարի բոլոր հայ մարզիկները արդէն որ հոմետմենական ըսելով ճանչցուած էին եւ գացած էին տարբեր ակումբներէ կը խաղային, Հեքմէի մէջ կամ ուրիշ ակումբներէ, բոլորը մենք կրցանք մեր աշխատանքով, որ ան տղոց համոզել, որ իրենց տունը հոս է, եւ մենք իրենց խոստացանք, որ մենք ինչ որ դուրսը ձեզի կ'ընենք, որ մենք ալ ձեզի նոյնը պիտի ընենք եւ աւելին ալ պիտի ընենք, որ որովհետեւ ձեր տունը մնաք։ Որովհետեւ այսօր, Վարդան, մեր գաղութի մէջը տարբեր-տարբեր տեսակի մտածումներ կայ։ Մէկը կ'ըսէ՝ տեղացի կը խաղցնես կոր։ Միւսը կ'ըսէ՝ աս խաղցողին ինչու կը խաղցնես կոր։ Ընտանիք մը կու գայ, խաղցողը քովդ է, կ'ըսէ, որ իմ տղայիս ինչու չես խաղցներ կոր։ Բայց մենք դժբախտաբար ֆեդերասիոնի խումբ ենք այսօր։ Միութենական խումբ ենք, միեւնոյն ժամանակ ալ ֆեդերասիոնի խումբ ենք։ Եթէ մենք միութենական խաղեր պիտի ունենանք, որեւէ մէկ տեղացի մենք պէտք չունենք, ոչ ալ երեսնին նայելու պէտք ունենք, ասի յստակ թող ըլլայ։ Բայց ես կ'ուզեմ հոս քու քովէդ մեր համակիրներուն կամ որեւէ մէկ նեղացողներուն, ատեններ անտեղի խօսակցութիւններ երբ որ կ'ըլլայ, եղբայրներ, քոյրեր, աս խումբը Հոմենտմեն է։ Հոմենտմենի ֆութպոլի խումբ է։ Մենք ֆեդերասիոնի մէջը, մենք Լիբանանի Լիբանանի ֆեդերասիոնի մէջը լիբանանեան ֆութպոլ կը խաղանք կոր։ Եւ մեր խումբի մէջը յուսամ գալիք օրերուն աշխատանք կը տանինք կոր, մենք ներքին մտածելակերպով, որ ան խումբը 100% հայի վերածել։ Բայց մինչեւ որ մենք ետ մենք մեզի գտնանք, ֆութպոլիստներու պէտք ունենք։ Չի կրնար ըլլալ հայ լաւագոյն խաղցողները բերած ես եւ քովերնին ֆութպոլիստ չի կայ, եւ իրենց աշխատանքը տեղ մը պիտի չի հասնի։ Անոր համար ես Վարդան, գիտեմ դուն ինձմէ մօտ ես, ուզեցի աս սրտիս խօսքը ըսել, իրաւ, անտեղի խօսակցութիւնները այլեւս մենք, որով 24 ժամ կ'աշխատինք, փորձերը կը հետեւինք, յանձնախումբը կը հետեւի, իրենց հետը ատեններ կ'երթանք, կ'ընտրենք, ամէն ինչ չենք ցցներ։ Ես կը վկայեմ, ձեր յանձնախումբը որքան համերաշխ յանձնախումբ է, ես գիտեմ, մէկ առ մէկ ձեզի, որքան համերաշխ կ'աշխատիք, որքան միասին քոյր եղբօր պէս էք, ընդհանուր մասնաճիւղնիդ այդպէս է չնայած, բայց ի մասնաւորի ֆուտբոլի մասին կը խօսինք կոր այսօր, եկուր միայն ֆուտբոլ խօսինք, գիտեմ որքան համերաշխ, միասին կ'ապրիք։ Եթէ կրնանք անցնել, ինչպէս որ գիտէք, այս տարի 90 ամեակն է առաւել։ Հոմենտմեն վերջամուտի 90 տարիներ։ Եանի մեզի համար որեւէ մէկ տեսակի ճիգ պիտի չի խնայենք վարչութիւն, յանձնախումբ, բոլոր function-ները լաւագոյնիս ընելու համար, եւ անշուշտ գալիք օրերուն մեր վարչութիւնը աւելի մեծ ծրագիրով պիտի ներկայանայ 90 ամեակի գծով։ Եղաւ։ Շատ շատ շնորհակալ ենք, եղբայր Երջօ, Յովսէփ, մերսի, Խնդրեմ։ Գիտեմ որ տակաւին կէս արթուն, կէս քնացած եւ այլն, հիմա քիչ մը առաջ կը խօսէինք։ Մէկ հատ շատ արագ ըսենք վաղուայ ճաշկերոյթին վայրը, ժամը եւ այլն, ինչ որ մանրամասնութիւն ունինք։ Ուրեմն, Վարդան, sold out ըլլալու համար դեռ սահմանափակ տեղեր կայ, տեղեր կան, ժամը 9-էն սկսեալ է, վայրը Աթլալ Փլազա, Golden Ballroom, ղազիր կ'ըսէ, նաեւ ջունի, մարդիկներ, Մամլթեն, մարդիկներ կը շփոթին, բայց ինքը հոն ղազիր կ'ըսեն, բայց Մամլթեն է։ Շատ սիրով կը սպասենք, որ շնորհաւորենք Ծաղկազարդը, Սուրբ Զատիկը մեր բոլոր հայ գաղութին, եւ առողջութիւն եւ գործի յաջողութիւն, եւ մերսի ձեզի։ Բարի եկաք։ Յովսէփ։ Շնորհաւորենք, ես կ'ուզեմ շնորհաւորել բոլորին Զատիկը, Սուրբ Յարութեան տօնը։ Ձեզի ալ շատ շնորհակալութիւն, որ ամէն Լիբանան գալուս ինձի Տունդ է։ Thank you, thank you, շնորհակալ եմ, շնորհակալ եմ։ Սիրելի ունկնդիրներ եւ ակնդիրներ, մենք այսօրուայ մեր բարեւայտագիրը արդէն պիտի փակենք։ Ձեզի բարի օր, խաղաղ օր, արտուսի եռանդով լեցուն օր ըլլայ, ուրբաթ ենք այսօր։ Մենք կէսօրէ ետք ժամը 5-ին կը տեսնուինք։ Ցտեսութիւն։